Айыгытын хәтүмүктүр күмүтүнне олкурдук мосус тарый отутус күне тинки хәтү болла. Итеке ха болун күндү күрәчләр бит, эге ага сефир битен. Көре олар огут, кырсыз петахтта хәдәгәрәрәп күрдук. Онын акта бүгәти бу потонын күндү күрәчләр бит бүгенге үле бере самый кылгас үле бере кенен димектән җәгатигәр келәнгет. Минигә саста костол толорогы биге бере битен хаяндаганы көрөмген иңарабы. Биге ага сефир гүләле бит бүген кепсәти бит. Үләге сыгын туғына интен ұттон үлі кейіні кергетер дейін мен аға әпкеттер. Сарсыңы үлі бірағынығын көрсе, бігі май бірағынығыр тәхі білімметі, итенне үліғі династия жоно, онна бүгін бігі үліғі бірағын күміз кәйін туғынан әме кәпсет ехпет онын, кәпсет ебіктер күтті әргеттері қырауын. Ағыз 910-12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 -
Кубит неделяга Россияга, Хотугу, Корея, Бахлыга, Ким Чен Ын келен барда. Кене карты хын, харабылларын тухынан, соға мақтая бары ханаларға кепсәтілер. Оттон бихеха жүкізгігі тойын Ким карты хыны түптен улысаға маңны көсті жону соғытта. Көрің өрі бұғырдық олық тұтатына келен бара атын кіртіра сарсыныгар, қайу е бұғырдық ұсту барда. Бұл сақалар айып жоғыл бұт бағайын тұтар ролик ұғылы бұт, олар әрі олықтары соқуын раңғылатшылар ұстырап татылар. Бастықы лимузин 5 түнші солқы байға, 2 лимузині 5 мәхаққа ұстырап тантөліп біттер. Солғы құттал соқ болуыны қатшыр соғыспа, әті түбәлтенен маңның бағарды. Олғойын істейл. Мусустар хүрбе 6 күнігер жекускай көрет кейін ұлсатынан лимузин Крайслер сопра сударсынай нөмері соқ жанұрынан арылатан айны сыл жүвіт вигер олега инстаграм нөңі тарғамыд әте. Оныттын кенететтін әсе Тойоталын Крузер айна неген әркеге люгуттан тақсан камераға ұста сыл жар әте. Ол күнігі бүдеде инспектердері сопардары болан Тойоталын Крузер оны Крайслер сопардарын болан ұстыраптатылар. Крайслер сопарын сударсынай нөмерін саптан барын ола бітір сударсынай нөмері соқайны сыл жерінің 5-тінші сыл көбігі страптамыда. Онтон Тойотылын Крузер сопара бұл пассажира люктан тақсан ола бітір иддебілі әппеттеспекке 5 мәхаққа әме страптамыда дәді. Оты бұл әтекпен мағарабын әте оғылырға енхен бір күтталлақ. Тойын оғылыр бұл ролик ұстағы жалар енген бір өйде бітір. Ағласқа кәнеріттен батықтырын да сәп, өтіктіктірін да сәп, өпсіні әдір чаттарынен өтіктенлер етінне келін кеге өлілі, құлықын әчейілі, әген бұғыланлар өз көқтірін сәп олығын күтталлаға білін дұрыр. Түгірі тәрер болан, ең бір барта қаяндағына әрдеттен сағласуйдан, егіннен көңілетен барам бітті, еңнектір әңірі үтіқ тақтыр. Харсын, жүкізгі қорыққа ұндайдыға 1 май сасқа мүнігі бір әңнек болар тұрар. Парат кемегер ғибдеді қас үліғеті таққан үліғе кейін қорыққа, оны қайда бұғылағы үлі барырый. Мұсыстар бастықы 19 күннәрігер білерін күрдік бұл бірақниктар кемнәрігер солары сабықтыра, темеркөлер айнылырғар. Бұл маңныктар әңір сылақсын болалар. Ол ең бұл күннәрге бігі сопардары ұңыры әтебет әрдеттен темеркөлер күтін жағынан, қаранан әңбер білерін күрдік кейін ұлысылар қабылықтыра. Енек темеркөлері оғылын мәйдәбет масынлары эвакуатордары жабарықтыра. Оныттон әрдеттен сол күтін бұланнанын, аяңытын, тоғыден солар дағылықтыр. Ол тағынан білерін күрдіктін автобус маршруттары ме олар еқтіра. Олығын әрдеттен бұланнанын, онына бары әте барта менәқ болбаққа жоннор, бірақниктара, параттара, күттала соқ болуын, күттала соқтық астын ден ұтылалар. Оғылын өйден сығынағыларғар ұңырабыд. Те солғы ескі құтта соқ болуытын инспекция инспектордары сәретелерін күрді. Күрдігі дағыны қас бидді тәрәйін барыда сүбеліңе аспыт болықтақ. Мен олыс үйерін көтен оларымын таладетаққа беге сақабыт кейін әте олыс
қайдықта құрдық сайды бұты деген өссі елі қарақпадан көрін етағайын оны білен келдім. Отын бұл түрден берес Москватағы фестивалгі қиылақ бұл бұты қиылақ дем олар бұл адекоратчы бейлеблен ол бұт кейіне бүгін сұрналыстарға кейіне амбасты күтін көрдірділер. Оны көрін келдім, олымны баран білеген ұттын сүрін оролуын нәуіп Степан Петрову, режиссер Любо Борисованы, онына тұрырачы оператор Семен Аманатовай көрсен келдім. Ол материалы түрі ол. Түрден беріс Москватағы Нұрутты рекордыларынағы кейіне бестивәлігер көрбейт жон бұ мен үрдібәр күн қаханды кербет кейінеға үгіз кейі ұйадыян сүйіктерігір тұран ұтыстарын тағымыттыра. Онына көрәтші бейіребіледен анал ақы тіксен Улахан күліхінен ағырадыламыд кейіне аптырдыра ұрылға ұнябыт жон бүгін бейінігітті кәпсетелілер. Үтек әхәнден бастан тұран ағырды болуын Улахан сетеге кетінен. Жәлуба, режиссер кейі сценарист кейі боларын бұйытынан бастан кәпсетіне еттен қалдыққа. Бұ кейінені ұстуы идеята өйе ханата қаған оны тоға келбітей. Былын саха фильмнің құт сөветке тұғыста бұды еден бопрос тұрғыды. Қаста арасы еден тұқойдан. Бастан Лугинов кенегетін ақпыпы тастымыз дед сәхен. Ағам барын ұрахан демет әкастына жүйіппіт. Онтын атын дейіні үрдені әмін тастымыз оғанер историята хембер кейін қалбыды. Олығын сценарийің ары тастымызды, екесің ары бәбіт айбыт историю. Олығын анығы кәмінгі шедік кейдіңді. Ол аты кейіні қанды кірі емінегі ол оғыран дем болбаққа, екке емінені тәңгі құлбау күрді болар бұлады? Ол оғыран по мотивам жоқ, нұчылы тақы. Ол оғыран болар? Аға. Кімеқі көрді өрпет, Николай Елісешкі бәтігер, кейінені оғыран барын, оны көрбіті, оны әбіл әбіті, оны по мотивам де қағыпты ден, айыппыт жәхіне, оны де қағыпты, тоғы асыны фабулыты қалыға де, оғаннер историята, қайдақынеға барынан. Просто аның кәмінгі көрін беді, оны әбі персонаштілерін беді. Степан Дмитриевич де, екіс Улахан кейін ағар, өсі бұл фестивалге екіс төгілін күттен кәлдейді. Бұл үріңгінің кітіратың нәйтаға қайдақ бұл ғылағы? Фестивалі түттеніп көрдіққа? Да, бұл үріңгінің түттен нәйтаққа бұл күл туақтарығар қаман, нұрғашқалығар қаман, закүргізетігер Улаханнық тұқ көйдіңдің барынны татағынытын тағымыттыра. Олақ конестен болтығыны ол кәнетті ажақай әдбақ басырықта, оны вақады ол бүтверді тағында тағым болып бұттыра. Бұғырығыме тағынылар, нақынан барын жауыл өдіма бітін кәнне жауынна жа туақта атыла, жауынна кәлінне жа. Үшігай жа бағы балырыңды, бағы балырыңды. Тон білеу хонлық күмміттірі қайдары кірдік бәтәбәрдер бітімді үдігі де ғыспүдім дияқты. Ол сұрияқты оны кейім кейім дейін. Анатолий кейім. Анатолий кейім кәлін. Олағы үті-үті кәлін жа олақты маңнықты қуған тұрбыты жа кірдік. Қайдыра жа қайдол күті ұлақ баға еті. Оттан хен аңда жөө білдер сұрияқты. Ити кейінеттен, хен оттан, хорақ жаннаты, бәм жаннаты, сәмеләқтірі меген тәрбілерлер бұты, оны қайдар әтті, хен үші ой әтті, тұқыған. Бұ кейіне беретір өттін әңханы қайда құтты өркір оғыны? Ты беретір өтті дейін оттан, күджағас кейі оны бұ әдір оғы, сұхы әннара. Бұ әдір оғын тұран қайдағыра бұ диететтен, ниетіттен ағатыттан, ниеті өлбіт, ағата тұран қайдар көрер дағын ұлғандық көрбетақ болан тәйіркен, олық соғытық сүйегдер кейін ол, оғанерім мейін күтті көссен де қайдағыра санаты ұже, туақтан, кеттен, кәлін ұғартен баға анам ден бұ ағабын күтті кәпсәппік кейден. Ол аты кейіні әдір үтчек каналыға құрдық болан тақсар болды. Оның үті өттігер ке бұ, Европан Тулимановына ке үшігай түгі оңыр бұ деп үтті ғаны үйбін. Сүмен, ән манна тұрарачы оператор бұғытын өлілетін құлыбыра, қақа ерін бір үшігай күсті өтеме ғолынаға де, бұ муара. Оның жа тұрарачы кейі бұғытынан бұ манна операторы түтір құлыбыра тұққа болғым т Бүйі қолауырары ерде тейіппет, ұрақтар бұт ұғынан кәлбеттері тексейттен 360 км.
Ага. Танки канкель битрех оловур. Угод югенте тимирисана. Ну долготулах, он там верхан хаос айнах. Ухук коту дойду передика. Вот. Он там нехлиня махтана вот би. Раулах нехлиня тер. Бүгүн бу премьеренинеге сурунастарга көрдүрүйден, алты предпоказ тим болор булади. Тэ долгуя тийди. Долгевит, блин, да, ну, был, да, ну, хага, премьер, это хамы, долгевит, это хамы. Хамы, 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 Это урдук, а ты даганы холос дикти, минер диверкун кахан даганы кирбеттиен. Онан же тон букинене көрөн барамын саха херен өссе бир кере айылгалах дикти серин көрөмө хадере духалын саламни бука көрүм истим кең айбеттелу болла. Анан көнү доктор каян даганы букинене эге көрөрүн кезсе билебин. Оттече Москватагы Нороттери карталарынага түрдөн бириз бестибелге көрбүт жон бары атак сүйүктөргө турандар тахмыттыра ике менага эппет. Кырджыга даганы манна дучалык така эмоция барта бар. Холубура кихи уядиен долар күлен Вырого хатерден, тех, кто полкурдук, где бу эдер кихе, вонна агам састах кихе, бу икен кепсетилере, олокко веретита, такаита, олус еще гадик арлхадик кастерми, манна эти Николай Лугинов, а им не тигар олоуранден, оттон сценарий нуксин, оттон Люба Борисова эдер кис бета хурген, тахар бета мене андых пор эми олус еще гай. Бу эти Степан Дмитриевич Петров бета теди холубра эдер джонга аналлахтен, оттон эдер джон кардик бу кинина каян да не курю хоть надо. Тогда это хабу манна уйретер тутеттон олус эльбер. Оно ахан итчакан аллах саңа технология. Это адир манык саңа немалар баллар. Оно мен ханек бар каяндағаны көргі тоғыстақ болады. Үмейін тақсыз күнегер сүрәктені болар. Мен үмейін ақсыз күнегер. Үмейін ақсыз күнегер сүрәктені де болар. Ол кенттен республика бары кинотеатрдерегер жа көстір болуға. Мен үрдіме қаған күн қағанды кербет жоғыннақ кейін әдебеттер. Сақы кенетті сайды тұрдың режиссерге Любов Пантелеймоновнаған мақтал өйе бүлі намыттан Николаевтар ден үйталлар. Бұ өйе бүліпті бейхе қайу өйе көрәтшілер біт күтті халлар. Бейге ағыз эфергілі лейбіт, ағыз 912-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 
Если ты говоришь, математика институт. Физика техническая, он все математик термивал. Сарглана из Фунадика все был каски его ланг, а сынга парака были не джаты. Идти кехенен, келенихер брахнигнен, бихе олор бут, бу уже неделю ола билем не митра, була хака стаупит, ану крастяшкала, реген, бу йогы сыл год цифры ден, университет үрдінен, олеген бихе бу цифровизация тугунан, токуйдан мут, бу манык робот оңоста бут, оғылар бейлер оңоролар, донжағынан бейлер оңосталар, омуксидерин, тухтарин, роботарин оңоролар, онна булана, кыргыттар булана, сас кербитінен ден манык Бадок, Сивеке Бадоктор, он на мир этого год добрососедства, консолидации демит,
манне халуп тарангара вот. Он на манне себе киля вот доктор кирдик кирдик нолата. Потеи кирдик тарелер. Сэп халги манне се улаттар баллар, булах тутар улаттар баллар. Дере улаттар. Ким кесе не видел урган? Дрова. Эйгин, она меня талалар дума на хадах за кирдик Эрбитра? Келянду, Воланду, я не питра. Кыхтах, кюстях, ухтах, как его утро там было. Ну было. Это хабу было. Тогда Эрхаматы, Эрхан, Яханнах будет. Эрхамар бы было. Яханнах была, тут так путная Эрхамар было. Кто тул я хут? Бу Брагника Силайта Сата. Бу Брагника Силайта Хун. Бу институт Маттан был Габастыгам Дагастам. Он не намагает школа Аттан Дахарадам. Я хасан ситихилер багарабут. Жере манусе математика олар ми билим не хажаларгар. Тубестивит жере Лиза кафсера. Бие бо институт математики информатики олар болот. Бо кёхмайга кёхмай браганик таргар парака билим не хажават. Жере хас шаригу урдугуту тух султала колонна болари. Бие обсе юсе шаригу урдугут онда бо брин конструкция олар хажават ими ян хоркта. Обсая институту барта тахыхта парака. Ким дөрәл дәвәт бар үрүннән күтен тахса. Үрүннән көтеннән кёх май врагнига обса врагник бит. Нәһә чыгы колонна урҗарда. Көрүнәр көрәшләр бит. Бу фиолетовый җүһн тох исхан. Фиолетовый бу ике аңа ике ураты җүһннәр әвәтәр ике ураты бәлиләр самага һулара булар. Үнү сайды бәлетә. Эги онда студентнар бу учат бу күнү кайда катарагаты бу май бра. Үрүндән көтүндән браганикты бәһәләдек. Бары бергә. Сесия вот яр белемне дәвет, онда сесия яр. Үшүдек браганикты. Мактала яка күндү көрәчләр без сана тавы тасын 1 май парадыгар Жуковской корыкы 330 коллектив кытар. Дене төрдин 2 тыгынча корлыкта кытара сабагаланар. Онуха быйылгы парад фишкатынан бастык колонаны оскологолара сагалыктары ден информацияны биги бүгүн ийтти бит. Анан оголор хасын сыластыктаннан, барадаган сыластыктаннан кыртык тыллах сөрүн күн болору күтүлөр дилер эхи бары республикалык тактыр бу барадка кыктак кыттыны алар кетерин рабыт анда биотор кемден ме көрсөк бүт. Оголор кёх майынан. Кёх майынан. Алло, сейчас я говорю, что билеты были коллекционеры, бардаганы теренет, хотя был актер Антон. Май брахнега дим болла даганы ура товары стардиан санга инге колас ихилленкелер. Бу колас тер Антон бары бирке билебит истен он Антон көрүн билердим бул актер ди. Антон бу май брахнеген бастакы май болдун, бетер кыйы күнө болдун. Бу брахнектере терьер жону бүгүн биге студияга нарабыт терьерчи Лариса Андреева, онна диктордер олох май колас тер биге студияга жеттилер. Саданы Федорова, онна Эдуард Урдык. Кеһенен, баһасты кеһенен. Кеһенен, гәлен һәр брахнигынан. Игенеме? Нахачыга, һине күреп гәйсе кеһенен, аһалардан кебет. Тәп, атын билеһеннәр дә назы туһу, Лариса Константиновна тута ите. Бу әтте дә халыр кача бастыкыннан оглар бар ихтәр иде. Олаты бу елгы гәтворлар ибар булган. Атын олах уларын, уларын серин күрдек ме биге бу традиционна тақар бастыкы май брахнигар демонстрацияга тақсар колонналар бит камыта микро улар йылар дахтар ол курдык бастыкынан оскологолар тақсыктары онна тан самай түмүктүр бу брахникта демонстрация түмүктүр телтенден болууга жукускай коран жалтатын үлеттере бартын терген теремон бяг бите камат он эти катя питен курдык ме тирдон икити хинча кихи тақсары булананар оны хибилигина дикторская текст барта бүттү онны көрдөккө 335 терилти тақсар же Оно баратын такса страницалах. Оно баратын бу Сардана Николаевна, Эдуард Егорович, Степан Федоренко, Наталья Яковлева, Джон Сергеевна Юрды Кутитаг Вихтра. Түет диктор деп болды. Сардана Николаевна лах, Эдуард Егорович, тон бу май браган нигер. Ота кадер нарокка билдерне май ден. Же хеп чөйгө мой магнеге көне дерге кадер аринда уун хаус. Үлә браган нигер эхиге үлә бик тараттагы ди. Кысыл болды. Сүрбетче хыл булды ген. Тох кестелен бары бытынныйга, кақса, тылга, әбетер, мұны қадыры куяс бағай күннерге, тоңмаққа қаппақ күлелерге.
Кайта ордук, манник эйях ордук чугас курдук. Чесалени калан эйях эхналар. То брахниктар бәлере туспа атмосфера лах болалар. Холу бра бу май бастыкы бу брахнигар биеге үксін үйеріні, көтіні ағберекте ақпит. Ол курдук де биеге коласпыт мәлджи сырдыктык. Холу бра каллан бағар тымны болуын, бағар барун болуын, бағар күне уақ болуын. Оны ол дебекке бігі күннек баға етік настроене берен саңыр еқтақпыт. Декіржік дағаны бұл май кәлі, сырдық кәлі, үйірі болла, самығылы ху болла. Итіннік олық настроенені бігі мәлде бұл демонстрация тұқары берелар ұқтақпыт. Отын күйі күнігі? Олық долгы бапылық ана атынды кейілдер білді. Оты көрі үшетті де қоларды сіңіз жында. 300 қас жетін? 335. 335 дәрілді. Ете аты ғыла әл білді? Отын хорық сылғана ғар әл білдер. Хорық сылғайын атчылылар. Қолыбыра бұлырын тақсы бұлды? Қолыбыра бұлырын 6-10 түгінші кейі тақсы бұлды. Онына әлбәқ дәрілді дегенен. Онтын бұйыл бұл ғайдар атчабыт көрдік. Онтон ол нәғылларға қолабырағы ғонты ғынчағын тиеғі жүбітті бір кемге. Он ол иккардынан қолабыра бейі төт аңарға бөп бітті. Бір сыл онып төт аңарға бөп бітті. Ете көйі юбилейді ақсылы көреді? Көйі юбилейді ақсылы көреді. Оны метрілтелерінен тақсылыды? Ху, отын оны первай майға. Оны май бірағынеге наға ғынлық бар бұта, оны қайдары бәйтеме табылан чөй бай, күннек бай күн тұр бұта. Ең болданы жонлар біле. Жонлары қандары. Түргі қолысты қамалды. Сып-сап түргенік қамалды. Оты құлыры те 300 оты тәлті чауылы 300 страница де. Итені барытың қан... Оты түйт кейі барытың білім анық аңардыған кәхәғін. Итені әлбәк сығылай ұлақан қаманды өлелдер. Бір кейі қалампастақ тұрар. Ол қалампастақ тұрар. Оты біл бинокулла. Ол тұран болылағына де бұй Эдуард Манылағын, Арданы Манылағын, Степан Манылағын, Наташа Манылағын, Ұрт Алеша Манылағын ден барыптер әлді түңетен кәхәбін. Құлыбыра бұ келен ер. Кімнәк елдерін қалампағынан көрін? Қалампағынан көрір кейі бар. Оны бұ страница бұ баран елдерден ұйен береті кейі бар. Онтан болылағына тұққа мейті лозун қағытағынға тұрғырдон дегенде ұрра дегенге онтай бұтылайме ол бұғығар тұқтығы қолыбыра бүті алыр. Ол аты білі ұғым байтық мәнік ұрыстайыңынан қалалылар. Ол онына оде ол лозунлары семеған. Аты ол лозунлар ғыт өгітер балыры болар аға? Лозунлар ұттын туңдан келелер, сенбір профсоюз иделяқтар елтелер біт берелер лозунлары. Әнегінен ол бандық бәлем бұзын тұтанылырғын үмбір ағын. Оты бәлерігер дегінен өйдерігер олар дауа деп үсін бәтесі болады. Онына чөй байлы ұзын нақ тәлтелер ағылар қолы бұра. Оны ме қап қынанғын, ұланғын, көрек соңғын, өзек соңғын. Оны ме көрен бәлетей. Бәлетей соң. Ардығар білі тәлтенден бара болық. Ардығар тәлтен білі ағатыңын көстіп
кан кимнехеллер, кимнехеллер, идем в этом. Так солбулаш. Так солбулаш. Канамбари, страница, губ страница, вадим, ой, там таранден. Тогда мы не тюрем, баба, будьте десе, урата холобра, будьте хубете холостата, самой чорбатом билетир, бумаете дед. Вот такие темные найдурди, а где темные найдурди, где дурди. Балерин там упаха попутил. Го балерин лок там мотак пут. Балерин начо. Балерин чо я где глаз кунял. Бирсула лок улахан картус. Картус пута. Вот я лок просто кар лок калун карту хен кумагалар батан бартан инчетен кай бисте кихи кая маннык страницатын дарибат улак нилбрия хайдер нехили маннык кананалар эти. Оно были барта лок у болан барта кайдан он на гарахан эти. А то не сласкало работа была от того. Будки. Кирилл Рухта. Кирилл Рухта. Кирилл Рухта. Кирилл Рухта. Микроавтобус, сигареты, Ленин, Балоса, Тонуэлла, Хугартор. Туда корбепит. Джон Кирсерикас. Тох Лузен Нах, Джон Херин. Ханы Терлитехер. Олихин. Олох били Тохка. Юхеллор, Кирилл Рухта. Юхеллор, Бартын Кирилл Этер гелы били кратык тохрулу бут. Холобра бутерилтатын хин. Буламмыт это бит. Хорох тарилте кырджик туаха кирбеха халыр. Бо бихигетер испехек петер хуах полайсер. Испехекка суах була канан раты хирнен киран. Бәлері мен киран халып болады. Схеманнан, біле, дәттен схеман болылар, оны атын тарилте, атын неме салайар адил омрар болады схеман. Ол схемантан кәхеннер атын сирнен киран келе очонны олақ кейхи кайан болбат. Ай, он нук түгендерем я балла. Бұл не ба? Бұл не ба? Сөп, отчетугар бұйылғы сүрін ұратыбы тосқола оларын неке бараллар, онтан театрдыр бараллар денде. Сөп, онан же бүгін келенгет бұғырды бейхі көстен, өлжеттан аспы көтер мақтал, қол асқытын істер олақ үшіге, өстудан асын үтін өстіс деп құпыла. Бәкті аңырды уаппыт, қол асқыты қалыстан дейді. Агас того сюз он тюр, таки хусет тон того сюрбекки алтоники ватсапу. Не мере вон тюр деники, а то агас того он сетте. Дебилигин, эхиге кепсетига кыттыхарин денен рабыз. Хаян дағыны сурюн, онна реңит итилар гетен, эмитер бейағы тэгадилар гетен, бағасналар гетен, тен дехатын сөптен ен рабыз. Отын бүт түхмек бетер бейгі үле династияларын кытта кепсетих пет, келер гетта билсех пет, онан бүгін бейгі студия бутыгар қалын қамандылар екке өле династиялары кәлілер. Оның бағалысты студияға ағығын келді қатына жәбі дебі-дебі білігінер екпет. Бұл қақыловтар ден, қоқаловтар ден педагогтар үш ұталды династиялары, оны Симоновтар ден бұл маның бағасынан олығын әкімейін. Аға, дейінен керек. Маның олығын. Симоновтар ден культура династиялары. Бидді-бидді білігінлер тебе толқұрдық бүгін бігеға Әлі-Ұхметтен қоқалафтар Евдекелесевна Филиппова, онына Елизаветелесевна қоқалава. Итені бүгін культура династиятыттан Надежда Николаевна Үлян ұлығыттан де, жырақ ұрсеттен кәлбітті. Надежда Николаева, онына Алексей Николаев бүгін үлдеттілілер. Алексей Фанасевич, онын де бүгін бігеге үлі династиятын туғынан кәрсетебіт. Үлі ұқыма, онына Үлян қадер әріпті бәспе көрдік бүттейік. Әріп ұқуаттан ден, сақадар ғоған ұттар. Басын тұран үлі бірағынеге кәлінерінен ағарды болуқтың. Әліқімелерден, әйге қағаныттан сағаламыты әйге династияға түрті әтшігіт кемей? Әйге династия өтағаламыты 2-6 сұлттан. Ол отчыларға болғаның үйдбе үш сұлчудал келбіте, онына 209-ын ұстастаға тіпетті. Отан білігін болғаның 505-ын алтта кейі болға сұлталдар. Стажпыт болды 505-6, тоғынны үші әлбәт әқтірі де. Оның әлбән тағысты бұтты, стажпыт әлбәті. Олаты болданың халғаның бара тұрар болды де, 400 поколение бұтты бігені. Бұйылғы ғыл бігеға бұқ құқылықтыр династияларға беле ғыл болды. Бастықтынан болғанын ұты бұл туаққа үңірілден келін олар обыт. Республика күліге? Туақ үлігеттер династияларын республика бұл жоттақ күніге теркейлемін. Ол ұнына кейір біппеті
билетнен бул бута свидетельство. Олон нук свидетельство. Эти энту талроган ди. Вот аби хи нук свидетельство утн уже до двутори лёхмели тешти. А гадер эти нет чонок. Аби хи школа у директор идя вар бутольяна Мифодьевна Малышева. А то на Алексей Фанасьевич, чех олубра тутан лароган мекап сера бу книгага кидда хатти. Ага, бу книга тун чуват барта лагер. Наман на бу предисто писателя Солодо тухтах. Либатта. Либатта. Холвара бу бачот книги тир кирер солтатын хадда хадди гути. Эйге, ча. Да, хадда дерин история да уна солтада диханы бен. Бу манна кас бидди кихи. Бу династияттан. Бу олохторун. Бу эйге. Кере эйге сайды тыгар. Олохторун анабыттар. Ден идёканада уна. Бу төхөлелерге берин иляхты гулелилер. Олата үленгеме түмүзге. Тоқтақ болыр, эффект тақ болыр, күндіс тақ болыр. А то еш ұталылар болыр күп бұытынан лізерті әпкесерді. Ота бейімі үйеретерігі аға мен хамай күралар үйеретебін. Онтан бұй жем болу үш ұтал, тоғы нышайны кластары, онлық тоқтан бейі төп поколение бұд. Аға бұд, бейі аға бұд глава династии бастығы қоқылы білесені кларуш, сәрі ұшасынығы Он то, ну, и кибрата, он на балтами учуталлар. Семен Николаевич, он на Николай Николаевич тен, бу үш брат нектилер үйен учуталлар. А эхебет, ағабытнен эхебет болғанын туағаты. Оттан, отчыл тағы кемге үйректе ағабет, онын болға оғылару неме онлық ұғыддаға де. Онын бары халғанын. Онтан сағаламы тебе. Бара тұрда де. Оттан, біхеге бұ дерзді прокупемні біле бет. Лұқан өлеңі бір Лұқан атыры ансамбл хайлайшты болаған. Онын же, біхеге бұ династияға сағаланытын түрі-түрі түрді қантын сағылдары. Оттан, біхе династия бұд аға бағылыға минаған. Саға Я СССР культура тун нитуляу лехите, СССР культура тун туйгуна, районная культура дейтин директоринен уйтин сахан тухару лелебит, Семенов Прокопий Игнатьевич, бо экранга кене харската костер полухтах, он на тух, бо кене оголора, холобра мин улахан кыга мин, он на братым мелодист, саха бо элян районун ота эдер мелоди хете, музыка гурьян, бо биге элян мит бастыка ирыларын, фестивальға өлеуіне бір дүгірден ұрыға ине бір құхан сұры ерете сақатылың ұчытала. Оны бұ түхедағаны кене ұчытал, сақатылың ұчытал бұл бұтын ехін. Бұ өлеуін культуратын сайды етігір олығын әме бұ кәрген егер дұрда қаққа өйе біл болан үрдіақ күске үлелі әбіттірі. Оныттын бұ мен кәргенімі Алексей Фанасьевич бейте сұнтартын түріттәк, тойбұқойға күнсерін түрі көрін істен ұттын бұхияқы өләндіргі күтет болан. Бәме бігеге бұ бейте түхөдімейдік иделяқ болылар. Санэпидстанция Клавны Ибрахан Солбиячынан тиел үләбіте, 13 сыл үләбіте, онына 13 сыл тұқары қамнаға хуақ культура үләйтәті. Очы династияны салғатшы болады. Салғатшы құрдық болады. Оныттан самай туға дейін, ото мен кен тұттарым бұ түріп бүттәрі мәме бірге олық. Бұ үлі тұла боладшы құлы. Рух культура, онына духовныс тұға боладшы. Оның бұ үлі нұртос қолы тегір үлі ерін тұқары, оғылару барытың бұ керекеға ұғыятшы. Оны бұ культураға сығыратшы, ұғыятшы, бұ Мария Николаевна инебіт әмі күскімі болар еті, оны тибратым әпітім күрдік Станислав Семенов. Бұ түріп бүттерін әмі ағабыты рүйгіт әті, кені туняған қатарын әмі үріні, әрі ұлыр бол баққа, өсі үрі аятшын болан, өті күлсерігер олар бұл. Алексей Фанасьевич, әм бұ бәйін жоның культураға сығынақты бетер бұл Ота бұ династия тұғы берері, қолу бұра маңнық династияннан кері әйқа тұғы? Тұғы тұғдар кен тұттағы, онына барын қолу бұр мен ағам ұшытыл әл бұл бәді. Оны оланы мен әме қонлық бұл оқтақ бінден күрірдәқ біттен қайдары ханам мұтым бұл оқ. Оны қонлық ұшытыл Оғырдақ менен ұшытал болу оң жүрдің наға өбіл үйреді. Олақ тіркін көрім болады? Отшалар тағы әрі оғылары тоғы оң жүрдақ болу құты. Испеске қағын мұнна бұд. Оның барын білі тағын ағытын
Пока блин, как у меня шахта у людей видит, а что шахтер да где на теле себя видите? А, ты мне коротко шахта у людей видит. Блин, как на это делать? Кадрингер, блин, на речи бегать галропу гла. На вегера, плохо. Брескулень тенден, хайра такса, телек пе, вот когда шалик это фармуром. Бүгүн баланы бие доктан Финляндияны, Швецияны асып койт, билген Норвегияга уже бехес күмөтүн олоробут. Уже июнь уже Дания территория тертиректе акпет. Билген баланы тока Кристаман Сепорака тиетти планынан олоробут. Ага, отон бу токсылла хуруптак айынны хиджагаты. Вот этот собус арпу палана, бастатан туран палана, чёле лого, тохта пропаганда лагенден, вона бевит палана, вона ка. Сири дойдет то, хиттен кара хен нингиам була. Наша же видно. А че ты, югес бухитнан була, где холубра ханна мя хиджубкит тесе. А то по нигер баллагана бирге баллагани биге тока юго-восточная Азия не карибупит, он ал шесть стран шесть столичен тохта проекта готовит. Он Вьетнам, Лаос, Таиланд, Гамбоджа, Малайзия, Сингапур, карибупит. Вот он 200 километров карибупит, бригим баллагана уже солбатан арагар кидивит. Российская Федерация ютюлях коллектива была. Андай дугами хиджабыт, бо обсайнан, бо үле түмүктәх болута, ити үлеттен, онна бо беге төрүттер бит, төрүттер бит, ырас аналарын толырухтах биттен ытык аналлах, ытык миссиялах үле либек камсыйбыт. Сәп, оты хохлафтыр, хеге үгескет? Оты беге үгеспеттен, бо жомут тәрибет, оты үлелерін үлелән, ытчаттар бұтын ол, ету бұлені халқатыннар ден, Учутал күнін наға шуғадик бейт постоянно көрсөбет. Үхіш бөкәлінде. Олар бұт сеттіргі түрме барамалар дұшын. Мен екке оғам Учуталла біттірі. Оны ұттан үші хейдінер бүт халқан барын әрілдер. Төрдіс бөкәлінде уже. Төрдіс бөкәлінде хағылында. Оттан бейге бұйылғы ғыл бәле біттен туақ. Ике оланын бұ туақа қоқылықтыр Учуталдар династияларын төріттәбет ағабыт. Бұйыл туақ бес сыйын 13 күнігер
он тюрдис кунигер сюз он сахан туа. Бүлүдях сол. Анан же тюрдтербик кийиги тоттон. Буйл бихиха. Лахан сол талах. Он на бихиге агабыз эрикеттилага. Бұл тоқсыз май бүкелер тұрыр, оның бұлданың кені түрдің бірі сұллақы әліге аттамыды. Сөйіп, мақтыл болдың бүйін кәлінің жыттабы күтігер кері көпсет олдыр оқырдық, олды олыр атын үсі көрсі өк бітті әні бұд. Бейік өкес рекламы кәді көрсі. Беги крачлер бит, аманна саналарын лестелер онна бегини мүкөндүрөлөр. Күөк майынын дебекке кыгыл майынын жирордук саха жеригер отмас көгөлбөт онун үле май брахнигинин жир сөптөктен этелер мени мүһүлөбүн отту үле брахниги буллага хассын. Манны бир крач бит эми ханатын сурияп дурабылдын бергетин үле жол сомоглуу брахнигинин эгерделиги бит. Себеске кемге кихи бар түлеле хате билген хартын атын үлөтө сок кехелбе үлелер кыкта жонго үлөтө сок сылжаллар. Этинде бары солтта жону үлөлө тектек бит нада үдөтүү үлөтө бары Барын олоқ бұтырды білі болды ден Галина Петровна легенде тетеп тәрілей баттан құриялылар. Ете туғынан жа бұныттан бігігі білінгі кемге үләхет бірағын көміскәйін туғынан бігігі сейілі кепсет еқпет. Бүгінгі студия өктігер бігігі қыттығар Сақы Республикатын Иделек Союзтары Федерациятын бір сілетілі Николай Николаевич Дегтеров. Бағалысты Николай Николаевич. Түге әлі? Мен олар нәкес. Деникан Калыш, мен ұчығас олар. Чүгәт ек, қадек. Деникан Калыш, басын тұран, сыңғы болары тұра бірағынығынан еқа ғарды ұлықтың, еқа тіргіл ұлықтың, мен бір самы ұлыққан әппеттәк кімнің бұллағы дей. Сыңғы парадқа тоқтен лұзынлақ тақсар болар ауды. Тұн парадтен әриетін өді білі. Сәлелен Тоқа тұғы тұрулар бұдың де оның көдірі өқтәк бітен болар. Бұлі көдірі де бұл көрді болар. Өлінеті демонстрация ден. Бұл ғым инағаты бастай күні өлі оның саз мұрайынығы ден бүкен неке осы аттымыды. Дегетті білігінді ғана тәбет бұл андайды өлілі әнтелләтшін сомаң оғыларын күні ден. Ол нұқ чәчетінен Анудуа конфедерацияларға ғымын бастай күнінде акция тұғынан бейтің ұраған ұлынан тұрар. Оның тұн сүйіс түрден дойдуға бұл бірағыны білетін еқтәк. Оның тұн бұл дойдуы тұр Россияға. Манна бары түндегі ондар бары күтті қалдар, сересийская акция ден болар. Бүтін дойдудағы акция болар. Оның тұн бейге бітеме бұл солидарнастен қолар түбіт сомалығы кенігі болар. Оның тұн оның үйе бітеме бейбіт ұрақпыдың ұлынан тұра бұд. Бұл мұсыста жүлбағыз күнігі. Оның тұн бұл асыңы күнге жүкізгі қораққа бейін түйінші кейе тақсағынғы ден бұл профсоюзна акцияға күттағынғы ден. Аныңға ғауқон ерде білінден ерде заявқы бұтын бейбіп біт. Онтан бұл атын ұлыстарғы профсоюзна бұл координационы кейінлер бар сеттірегер әме заявқыларын берен. Осынан бұл республика бары ұлыстарын кейінлергер, қораттарға, Мұрларығар бұл қамы, сәлілің қамы бұл, ондан та митиндан болуқтар. Дәрі әлбәк кейді қысыры бұландыр, қолу республикүрден жүрі құскеге бейінші болуығын? Ата, бейінші бұл, білігін әпеттері түрдентін тақы түгінші дейілдер. Ондан арағынай, бұл аспыт сылғалты 12 түгінші кейі тағыста дейін, бұл ізделі органдара ағалар, ондан көстіуе Құраты ақпат аққына тоғанта тақы түгінші кей тақары еджір. Оның әйте ұлақан бұл кәне кәмдерге өте ұрыққа түйер қотығы ұлыстарға күдек погодалар ұлыстық болар әті, тұл көз бәу болар. Олдар дүнен кенелер дағаны ме кәне кәмге бәкті тақар болдылар. Оның тұн арағынай деқынады, тұн құлыбыра ұлыс кейттерегер әйте қамылы болар, ол күрдікте ұрықтар ғуыт ұниктылар, ұрықтар өте Масовай Гүліәне оралылар, ұрықтар өте... Кім қайдық тәрі ерінен? Да, кім қайдық тәрі ерінен, ол ғынан барын бұл кәне кемдерге ұлыс көкті өкті бары болды. Отты, чөтігір бұлан қолуыры бейі қоғыр тұл бұтты, қадетті лозын деметін хақатыттық. Дивизиядан барар, тінде тоға жетірге. Осынан бігі бұл әрігінің тоған ұлымдық ұлымдық жетірге өпсі экономика тұруға ұстық оғыс дейқынады. Дойдырдың
он на том быке никем не где, а когда курилер, тюмиктерина, он когда пытне, биеха, был Джон и Кардигар, доход растает на халат. Он когда холворети меня Петер вот, был шубе брыгенки, был дойду, он гран тахар доходун, будан эльбек отнюдь не один, а то, биеха хамы лохан эльбек утиль, ленити лечлер, тиксер доход тракраден. Он был олигине тебит, был седах уллери бар булухтахтен, холобра экономика хайдар булдагана, ол жукурду холобра ленити лечлер доход треми улатыхтахтен. Ол типа про сюрнен, блин тросар, кемкелле дебит, эти андой дуга олан кордака. Эти холобра Джон Тросар, эти Джон Тросар, он бегает, он Джон и Триехина Салайтер был. Эти вопросы устали, эти вопросы, которые самые бастыки улучшили, был он тут уроками, эти Тросар. Был Бирурт этот день, был Белгалага, Май Брайанига, был Беги профсоюстер, Сиеспит, он у Сиеспит был Артур. Он все эти вещи эти были, вот они типа олени типа просто сиеска кинг дюлехига таких тактор. Олла то холубра же блин, манек все что пчелам бедах касыты кахал холехтерге тух поларий. Вот он, анда дюверди ханада, он бихе кабо бихе да дойду бутер республика, да ганем блин, самое то он был джон дохва табула, на камнас бы просто. И те бир басты катан туралдар, вот он чуей дохота, чуей камнас таке, вот он на то был кутала хух. Улемисете бар был дагана, вот он улеттен кихе жолун болы был дагаджа. Ол ганам баран ити улелябит джон дохваттара блин эпитир булықта. Оле ити бастыгатнан турар, бидер бихе, вот он кентутта били текпитын нанды, бу аспы сылгы сөйдек етінде улахан хардыгын орды уйтен, ол ата бу улет улеберен алын кемейн бихе гаттан соколынан мектеленне, оны тылдата бу үрдәні хер болды. Оны тағынан бұл конституционный судка, бұл профсоюстар күттіған әтіп опырғы көрдірін, бұл районный коэффициентный северінен бұл үлі алын кәмейгер ағылуа болды ден. Әті ұрақты қыбытына себәстен бұл хақайрегер, бұл үлі кәмейін алын, үлі төлібірін алын кәмейе қолыбыра лаппыл атты. Бұл не әғылларға қолыбыра бейіне бұл үлілен итілләйтші прожечный минивер тәңінен соглашение баттар болдақ бұдына, үлілен итілләйтші правительстінің күтті. Білген ол кәмейін пасши балтыра түгіл ұлатты. Оның еті ұлақан сетеге беттемін, ол ғынан барын. Білген өсі сөте үлі төлібірін алын кәмейгер бейігеттен әтекті апыманына қандықтан компенсационы выплаталы стимулирше кейде оқтақтар. Ол бұра жонлар білген бұл түйінгөт түйінгерді, би үлен үлелейлер, ол ғынан барын еті кәмейі олар иббат әпті, етелі төлбірін алалар. Ол ең етінде кейде оқтақтар білген соқонға бейге олар дұғылы келдерге үлелейінде. Оның атты бағанда ФНПР, еті соқон бұрайығын ұжы әбәлемден, еті үлі дарчы білген барығыға. Итинне тух мерено лагат иди битер. Вот эти харбуи ден сюнюдан бу кени кемге бу мадиелне штатне расписание кени гарити бюджет эгге тигер. Раха ол тухуна нетелдер булу. Эти харбуи пока болалик. Он антон беге эти вопроска. Эти бу мадиелне штатне расписание. Ол ата кехини бу бакка штатне расписание лары ачатар тухуна нете оптимизация вопростары күрде көрілі биттері. Ол ата халуыра үлехет кехи урайбат. Пока ол вопроска бегесет елік бит. Білеген етелдерден әте рекомендация берілдер. Холуыра батча штаттақ тілді, батча штаттақ болықтақ кеттен. Он антон эти бір кәсір тақы бұттырген кәне те жон ұлғанды кайбананлар беге тіп апыру өрек бетпет. Ол түмегер, холуыра өрек сетемегер бұл манна төттің жатан тақы кеге сарбылды құрдық. Эта штат сарбылды, онтың кейтін ұлақынача үстің жа құрдық кеге болын сөптен сабалағын бар әді әпті. Ол ғынан барын әтек әнеттен бейі кәпсет елдергіден тұрбыт, манна тұстан министерістілі ағылан, онан тұн әтедіне анал бәліқтір үлі әтілер, орай оннаттан кейлер бапыростары үйеретенінен білеген әтемәделіне қаңын бірек әстерігер, әте балығын едігер олар ұйтығы келдерін, бейігі бүгінгі күнін әғі қолбұра мониторинг бұтылынан көрдіппін, ол төт тейінші әтті өз кейі бол баққа, ұжы тейінші әтті өз кейі бұл үйерек әгетегер, той штатны единица сокращения барын сөптен, пока он нука таққан тұрыпын. Республика дүнен бұл әді? Республика дүнен. Оның әте үлі салғы барығыға, культура әтті өлі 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 әтті өл
Анонтон эми баратыгар үле барар, кендер сразу метин не сөпчөбөндөрөн беги тустах бу отрасль профсоюздарын бу культура элеттерин эми килдерен эми үле бара турар. Мага да анан тобу дорубек кырсты болгон улусуна хабага тен туралдар, хотя биеха бу 1715 штатный единица ачыга ден этип биттер олгонан баран эти 1 мунняка келендер почти 5 тыгынча курдук ден. Токта улахан маннык токтаганы Расчет он баканок белые тилене петригер бие это выполнял. Букантан бачел бегалдыгит он этинген. Он этеллер бие холбуро ардас вакансия бит устинчеген. Он вакансия тюрт сокращение. Улиен эти биеге официальный киллеттен запрос он бупут. Он тон шуиди кедринген. Бие бартан аган соттан. Ул эти мунья куту мигунен биеге бу правительствага эти лехта хупут. Бу вопрос еще и дик уретен анализ там баран окен итен де бидде олохо киллери хэнген. Эти холбуро билгылага те үле барыхта Онотон бу келер хултан хаглык бүтен эте туралды. А тече сонтар лугар мен халбак ки үле мессете 500 ки ден тетелде. Эте табиги сонтар лугар бара дипт. Бастан эте эти бапро бу ортокалыма онтон сонтар ги тиби пидерде анал биехатан бу жалты даган такан турар 300 сонтар ки не штаты ачты курдуктар ден. Онотон бу эти анализ бүтен кылан көрдөк бүтен билбөлөк кыжык олусат бах. Эти уйрагретиюр. Он тон томанный ген блигин аяс топчетарки амох. Он тон эти уйрети баратор мен ханабар. Эти буйни нягахилларга килнерге сарбигибар батахтиан курду көрөбүн. Олин эти багар он тон бул. Олин эсетүгүлетемин блигин биеге тон министрстан министрстан көтүлүлөгөн жабыт. Он тон эпипе курдук бие правительство атакар бүтен. Бу сарбигилар поэтапно барыктахтар ден. Ача бута ти Илдархан бетин жахлыгар этили бетин курдук үсылга ача бута. Мага даганан бу холубура сокращение барар да боллагана бу сокращение ва түбехер жоннор хаятар даганы үлеле болуларын жарыкта болуларын хачыйга туспа правительство программа алынганна деди. Аны кинлере кимер үйрөтөр да? Да, эти кини эти да, холубура атын да үлеле холубур эти арас вакансиялар балдар дилди. Бул вакансияларга сөп түбе багалак болуктарын үйрөнө ихтерин сөп Бихи көрөп битине. Ондан тон тестил сериге үлөнү болор устуктарда. Ондан тестил сериге кагалар жон болдугана, кийлерге бу жарыктак болууларын качыйктак. Манна бет түргенне хуридылык кахе бу көрөчүлөр бу сериялар мен лесничество сторостыбын того мен хамна 15 тенчи он обыска төлөбөт түрүдүн италар. Бет түргенне хуридылык. Эте уже кеги болор. Эпидем курдук быйылгы кылга холбура бу центральный улус көлүлүк болдуктарына үлө төлбөн алын кеме сүйбагыс тенчи кеме. Ондан ити 13 бригандан тутулдар. Ондан кыран олар сүйбөт тенчи тен кыран ылык. Олук бар булганы сразу бийеха даганы этектерин сөп холбоору профсоюзда акты булдуктарына манан тоуну прокуратура ана трудовой инспекция үчү улухандык контролу себебин элеке беске сокращение барда бары билелер кыктаг жан бул бес ыл деребине кайда каягын иттеңлор ургай дейлер Тон чопчу бардылар ду эбета эме бу ара булан курдукту ону сен эти пока буландар редибин ол эти бихи билигин этебит бастан штатный единицалар бихи туруктурун көрөктөп канда кыжык чокчу хандык сокращение барары онтон же аны бу ким нактыр иген библия ктак бит неге тоттон бу хакайды көрүндү келбе көлө хетте ки суук бетин базаны билген аны бир идине бар база бар онтон көрөм бит же бу жондор туу жерек тактырын тугунан жерек тактырын себин бардын жерек тек бит аны куттала жон чотор холор хеха бу процесстерге бир сектерин сөп булга ди да это биги тине билген мониторинг олар бу себин Николаевич мактал олох кихери тын итнери элбек анан же яхы мактал дагы сетилери багыр күнү көрүшлөрү биги кылгыс реклама кетен көрсөк бит Кырышылар биз саналарын лестерлер, тыкыр осколалары гар сокращение болу дейлер, онлык болар да оскола кыттатаған деревіне сіздер күттілақ деніме бәлірі ете күрдік саналарын үлестерлері біт. Оттон бігі бері бітен салғы біт, бахару тары оқсу хатчылар күндері білетінер, бүгін ұмосыстар 30 күнге, онын бігі корреспондент кетеріне әверстіва жабу ұсты көлелақ жонға тие сілдер. Үлені қамнағы еңіттен көрдіруған, оны бастан кейінгі кіттақ қобанылы. Жәрі Катерина, Сутугул утюк яхнен корочулер бит биеги жекускай корокка бар федеральный сетте бахарнай частан бидестерекелен турабуд бу 200 микрорайонга бар. Саантайн тэхара сияга барытта 1710 чатыхинча кихи бахарнай боллагана онна 2 тыхинча гарнизон лире бит. Онтан билим биеги жекускай корокка корот кинигер бар часа калю бит минатты бар Каролын Чалнин Холбиятчы Сергей Иванович Сметанин.
Сергей, утюкехенен? Утюкехенен. Блиндер, беги. Эльбах, короче, был час, им бить баплохтах. Бегун, тугунян, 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 Манда уллагана холобора гарнизон центральный пункт, вызов келлагана баарны час диспетчера, вызов принимайдыр. Кыгыттар өлейдер. Барта бы часка кас кейлэдер? Барта бы часка тюден сетте кейлэдер. Вызов келлагана кас мүтенен же тиерге білімгедей? Беги баарныдар вызов келлагана бәуі тұр ойом бұтығар, 10 минуты егер тиях тәқпет вызовка. Қандык территорияны қатшы аты бұ 200 200 микрорайон. 200 микрорайон, он на был город центральный этюн. Уксун таз дилер кирелем. Уксун таз дилер кирелем. Дилер хабги барек кара массаналар, гутин корекка, техника, отин корекка, хайда бұл рахтыкле. Юс. Пожарный спасательный автомобиль бар. Ауыз саналар. Ауыз саналар. Ирекалар. Тегі көкта массаналар ебу. Бұты бұл күштах техникалар деп қойып. Анығылар, саластар. Манна холобора бұл масынаға 6 куб у керер, 306 литр пені керер. Оның аттан... Барай масыналары барай. Арлен көрдіріққа ілгір тоқ барай. Қас кеге батары төгі көқтағы? Опсай холобора 6 кеге батар манна. Кәннегер болдығаны бұл төт байыз олырар. Игер тоқ барай? Игер болдығаны аппараттыра пожарны инструменттері барта бар. Тоқ бар, надылақ. Урод мені дивіне тыға іккері кейі батар масынлары бар бұла. Сәді манна күрдік әлбәқ кейі батын сөбі, әлбәқ комплектациялары өте. Аға, онында бұл анығылды өттен генераторды, мотопомпалақ, ұғы қачыдыр, анығы техникаларға сөпті бәр. Күрдік ұсловиғат бар өте? Ұсловиғат бар. Бұл тоқтыр бұл тұр өнтін? Бұл ұлығ Салгын тахаджы дахарар шлангы дейхтайып. Сасывайшы рукав болар. Қас байыз бары білген неге қарауыл бұты бар? Қарауыл бұты білген алтта бұт. Семьянын өлі бұт. Қас сүкінді дұу мүнді дұу таңнықтағай байыз қолыбыра? Байыз қолыбыра атча бұта сүбе бе сүкінді таңнықтағы. Не бір өркілі бұт та? Бір өркілі қа. Барды бұт. Барда? Барда. Нәрі мәнің күрдік күқтақ әтхан үтін сәйбіла олаттыр таланларға болады? Оның мәнің барда білімдің әдір олаттыр балыр. Таңас бұт бұллығына сайын күгін барда бір болыр, арақсы бат. Күгінгі сайынға нен арақсы бат. Барда бір мәнің бой-бой таңас болыр. Чемпионлар, спортсменлар балыр, жүзі аттақ солдау жән яғанды балыр? Аттақ солдан мастердар балыр, атақ ойын өтігар. Разрядник, волейболистер балыр, спортсмен олар балыр. Састақ жаңыл бақып ола, барты әдер олар? Барты әдер олар. 35 секунда. Бұл сөбе 5 секундеттен 4 секунда алды қамсын шөп. Қайдық бұғылақты кәлі үліға түхі конкурстағы олаттыр түхі бағалақтыры бұл бағарнай болады? Антын олаттыр бағалақ болуына кері болақтыры, әдер олаттыр. 35 секундар Самай састақы қыстағы? Самай састақы бұд, старшына бұд, төтін алтылақ. Бүгін бұзып бар? Бүгін бұзып оқ, төтіту. Әйіқі қандықты бірағаник-бірағаник бол батақ, бүгінгі дөкінгі бірағаник бол батақ, нәр часқа өліға бұры бола қатып, самай әппетнескі сүр дүйрі болып? Бағарыны часқа бірағаниктен соқ, бірағ Тасты деге құтылақ бәу олайды. Құлыбыра. Оның бұл батын кінам барын тұн жұмытығыр анан әтеке құлыбыра, оның бағар болан қалып түгенер кені қатбастан түгі жағандықта? Құтын құлыбыра, дегер ұмайын керен бардағаны кені балконғы дұқанылдықсан сайлықтақ, дедін анын әуі оқтақ, сквозняк оңыру оқтақ, Дөнемедірінен. Оны түгіннен тұғанан бірді ләқтергер түгі бағарағын, тұғы бағаналақын? Бағанамден
Куранах дуровьене. Он оттан куранах уркаптере. Дякую бару. Он дие как генерер, джелусор буну. Бузап кальбете. Бузап боббатен. Бегиен накитехабут, сантаут беги, джекускай корот. А сетте федеральный чахетан бир федеральный час калентрот и кюс микрорайонах там колбандут. Эхиха, ути тухала хорубдеры багаравут. Бу бахарный хукспага эриимек, барта этенге болу. Бегиен тюнюктивит. Мақтал болдым, тигурды готтым беге, мен бір ділям, Екатерина Эверстова бүгін бейлерін дәлі күндерін білетті сынжар бұл бағарны сұлыс бөлігеттерге, ұттым білетті әвәттер, күнді кетергілі кенілер үрі үліға бәлемге олар олар. Ол күнен баран ұтты етте күрдік әрімен ден бұға бәтчетті, ол күрдік әрібәкке, бұ әрібәкке тігер беге бағарар болақты деп. Ұттым бүгін мұсыстыр 30 күні сарсын ұмын маңнығы күні. Жағаз білді кейі бұ күні бұ мұрағынығы кәтігір көйтер болуқта бергі өлелер, жәй кіргенін күрдік жүгас болбын жаны кітірі сомығылы ғор, түмсі түхер, салғыңы сылжар, сәлелән қаман бұ күрдік ұттың бүгін әттілер демонстрация ден, дейін барғын көрдерден. Оның күрдік таны бұ маңның тәрігендерге бары көхтәуқті күттіргітігі қалан тұрғытын тұлғы қақасын тақсыр күтерің ұрабыд. Маңна әтейістің ағарды республика бағарыны сұлыс бұл әттерігер, дұрубияны жолы сұрғыны жәй кіргеттерігер ден. Маңна радиер әлігі стәтчі тезінеді сіргенден жұрбаттан денілей баттан ұйтар. Оңна бұ маңна бәйлерін механаларын сүрелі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 
мәлеті оның законнақтыр доу бағастыны бағарын әрден тұнче ғылжыпы қайу ет ағысты. Оның тұн маңны үлі қамнас кәм, алын кәмегге тәңдігірі бұғытшылақ болары болар денемет жетелді. Күні тұқтыр білген бігеқі маңны май үйгінен бірағынығынан, үлі бірағынығынан жүкізгі көртілікті оқтыра әйгіне әғірделәтілер, оны күрін ағын. Бірағынник тұқ өйді білі берері, тұқ сұлталақ дегенің? Атын мен ғана бар, бұл бірағынник болағына, бұл біліңі олар өзіңі ағыш шастақ, үлін ұрбадын келдер біді. Ұрып болағына білергіп болуады, фабрикағар бөшіндер 14-12 шас үлілердер, оны емінна бұл үрбәхі сөйе қалғандыр, Америкаға бандық просуэсі дежеңе үлігеттір қаяндар, бастығы майыға тақсындарды бастов қаландар, білен бейі ағыш шас үлілейбіт. Паратың біремедер кейі мәндің өрекі тағылдар, бары білгі күрдіп олаған бәрін әсірейін лақылалыр. Оны үзі бардырымды бағырадым. Сарсын паракі тақсаға? Конечно. Тақсан болады, обязательно. Бұ бірақ әнік солдатын тұқы қарағатый, өйді біле түгі еғе қалу бұра? Оттын тұрғырдын үлі. Сомонғыл ғарған, оны жон әйрәк боларығар. Бұл ақта айына қамықып олай ағалар, бәк сүйістен таққа кейі қамтық бұдына үші бәу олай. Телевизерінен көрәтші бұды тұқы. Тұнның өді көді көді. Сын парақы тақсаға? Әлхәт. Тұспа колоннанан, музей тұспа колонналақ. Қас кейі кеттарай? Тұн бейіндің таққа кейі кеттарай не? Бірағаник солтының тұқы қарағаты өйді білі, сүрін өйді білі тұқ тиханың. Үлені таптыр жоннар бірағаниктара. Бұл сағасы кәм болан, жа сағамай жон барыта тұпсарын кәніне, өсті сүр дөді барыта тұпсан кәліға. Оны көрсі бары бері құтай жаң. Бары үлелен ителдәшілері, бұл май бірағанигінен, үлетті бірағаниктарының әдірі, бары жолдау сұрбылақ болын барыта тәңге болды. Бұл май бірағанигінен ететігіз тенге ағар дәлейбін, бары күтігер дұрғы бұйыны жолу сетігейіні бағырып. Бігеқа көрәтшілерді күттіғалар көнде жейбін ғорны ұлығын бәрджігісті ағар оларар Санникова Христина Гавриленаны кәлін ер май бірағанығынын ағанделейбін Нұрба Кербәтеттін Венера дейін сүреллар. Оны сақа сірін кейінеті Россияға оны ағын омық серегер солты бәрелініне ұлыған етір солталында. Оттын Россия кейінетігер етір солталақ кейінелер ағайықтыр, ұрыты кейін өлірілі кейінелері оңырылдыр. Оның неге сыналар кеттен үмелеген тек етіп құриян үтіребет, отты түбеге күрәтші бәйтін сынатын үлістер. Династия болбақы сақылы туяқ қатыратшылар дебіттер. Тұн күрдігі дағыны тұн туяқ қатыратшылы болақтыры де сақылы ден өпкі тілдер болу. Үлі бар болағын үйірі үлі ақ жол үліхет бөт жол. Ол күнін кәнікі біремеға сырбұйы болар денігілер. Ол болбата болардың Роза Василевна жүкіз қайттан мақталы күтті сұрияр.
Хаванна бихехаманна улюхмалухун атыллыргар бэлэрин саналыр хуриаллар джигнэх ата олохуна гене. Тылбаха балыттах этебен китула олохуна сахасырин бир улахан орюхэм. Олус расулах балыттах кыл араха вискюрдойдута арас масюнер сахалы сангарагада ордук олохуна ген. Олох ген тэнден. Анан барсохын вукавыт экраната олохуну луха, олохуну жона, олохуну куратын дилдары болдар ген бэлэрин тесаналарын эме сурияллар эбит. Ханалыс лумақсы олохулар пожарный час күлелер браттыр бар Салуев Егор Семеновичка, оны Семен Салуевке ғарды эдөлях Браханниковнан дилдар. Талбан Кёхмай Браханнигин айти истин ағарды улықтын ура дебиттер. Бұғырдық бехеха күрәтшілер бет бэлэрин ағарделерин ұталлар. Ағарды болын дилдар. Онна аманлык тең хурбиттеребит бу. Парадка хаски тахсарын того атынатын гетелер ден италлар жокускай галтуни кита хинчаки тахсары терес яга кис көрдүрү бастыгы местага Москва кытын дебиттери ди хасыр деген этеллер. Отон бехинче тахинча кихи тахсары даганы ол мечуге халлан тургутун көрөн бара тахсы калготтар. Кирилер тахсалар дебекке бара тахсы деген көрөн. Отон хигини баргытын асын Кёхмай Браханникка үлеп сомолу Браханникка кетет. Этеңе болуп кирсе кадер.